Ayo, lihat. Awas dikit. Ya. Dari sini. Minggu. Wah, lu kalah, Bang. Roman-Romannya putus dah gue. Dulu dah. Minggir. Lu berantem aja biar gua pungutin. Lu kasihan media. Aku kan malu. Sini lu. Nah, Tabok, Pak. Nah. Ah, tabok mana lu? Laundry ini gua ribet. Take control. Oh, jadi pakai permisi segala, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Bang gitu, Bang. Betul. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Maksudnya? Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Bener, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pak Fia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Abi besar rombongannya datang kemari. Akar siapa? Iya. Bang Pia. Iya, Pak Fia cakep. Ikan gabus, ikan rawe di burung desa no banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Popia di sini ada tiga. Waduh. Ada tiga. Hei, Halo. Bang Abi. Tadi Popia ada tiga. Bener kagak nih? Kagak. Cuma satu kan? Satu ada lagi. Lu satu-satu jangan ngegrek Bang. Udah makan, Cuma satu. Bang. Nih Tuan Raja lo. Iya. Datangnya tiap malam minggu doang. Oh, begitu. No, dekat musola ada Pia. Oh, mungkin Umurnya 60 tahun tukang gado-gado. Bukan. Yang masih muda. Masih muda. Tuh, dekat pemancingan ada Pia baru aja lulus SD. Waduh. Popia sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. Kalau emang jadi pengantin gue pengen tahu siapa namanya, nama babanya. Aduh, Waduh, mau nanya ya. sembarangan aja. Bentar. Nah, iya. Bang Abi, mohon maaf. Babe dari Popia siapa Bang Abi? Bapak Irianto. Nah, dengar. Hei, pengantin lo keker, gagah, ganteng, sayang suaranya kecil kayak burung prit. Emang lu kagak dengar? Kagak gedean dikit. Bang Abi, kencengan dikit. Bapak Irianto. Nah, Denger kagak lo? Nah, sakit Bener. semangat ya. Tanyain neneknya. Nah, Bener Bang. kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Masuk ke kita. Enak aja main masak masuk aja lo. Ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Maksudnya? Biar gak pengantin lo biar masuk ke dalam. Baca Quran kudu dihafal 30 juz setarti. Waduh. Orang Bogor. Apa kalau sekarang tanya baca Quran 30 juz beserta arti? Iya. Eta, Aduh. mana nih? Ape, ae, ae aja. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Iya. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Hei, dulu. Udah datang telat lo. Kita belum dibayar. Macet, ada kecelakaan tadi. PA, Apa, Bang? persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Iya. Emang kagak ada lagi yang lain? Nah, kalau orang sini mah gampang-gampang aja. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbangnya malam mencari makan. Maksudnya? Orang mari nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Banyak kontrakan. Tenang, Bang Abib di rumahnya ada 17,5 pintu. Oh, lu pakai setengah-setengah segala. Iya, Nanya apaan? kandang ayam. Kandang ayam lu bawa-bawa. Nah, PA nggak ada lagi yang lain apa? Jadi lu pengen beneran? Iya. Kuda luping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lu biar terang nih, hadepin lu Popia punya palang pintu. Oh, jadi ngadepin palang pintu. Palang pintu. Palang pintu bagaimana yang bisa hadapin? Hei, bodohin cewek aja nih, hei. Hei, tunjukin palang pintu. Apaan sih? Kasih tahu. Nggak boleh lihat cewek Kita cakep sama-sama gondrong. Pengen lihat? Dari tadi gua nanya aja yang mau nikah siapa? Bang Abi. Bang Abi. Maaf. Bang Abi aja suruh gratis. Hei, sembarang bayar kayak. Yang bayar siapa? Yang dibayar siapa? Oh, jadi lu pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya. Bang, bulan ruwe jangan dihitung baca ngajinya, Bang, kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang, ayo malu sama Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba pengen lihat. Pengen lihat. Musik. Terus aja, Dak. Main udah 4 minggu masing aja. Ini tadi Bang Api enak lu tolal masuk ke ketapang monyet. Ganti. Apaan? Pokoknya ganti. Apaan? Sebotol minuman. Eh. Mabok ya. Ntar malam lo ada cokek. Ayo, lihat. Dari sini. Lu mau? Ada dari sini aja. Lu mau kayak gini? Hah? Lu minta sama juragan lu. Tenang. Tenang. Eh, kita doain. Yang nyawer mudah berkah. Oh. Lu dari mana? Lemparannya dari sono. Ah, Bisa itu. Mudah-mudahan nyawer berkah. Tambahin rezekinya. Amin. Amin. Tambahin lagi dong kalau ada. Eh, Jawaran atau Ustaz lo buruan. Buat 10. Dah, dah, 20.000. Terus. Pasti ulang. Dua, dua, dua. Turunin ke bawah. Tolong dicabut. Nah, awas Simpen. Awas. Buat. Cukup. Lama mau sedikit bayarannya sama. Ikut masalah Lama bayaran. iya, emang Lu kayak masih gitu. gitu doang. Ah, lu ade. Gue juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan abang punya palang pintu. Kasih tahu. Ya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Palang dada, palang dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Cocok. Itu berapa itu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Lihat. Musrik. Kasihan, kasihan. Jari, jari, kasihan. Jari. Cukup. Buset. Gitu doang. Iya. Banyak nonton YouTube-nya. Gimana? Apaan tuh? Itu gentar. Enak aja lu. Hah? Gimana? Iya. Tahan, Bang. Tenang. Minggu. Kalau kalah, Bang. Roman-romannya putus bagus. Dulu dah. Minggir. Lu berantem aja biar gua pungutin. Lu kasihan media ini pengantin. Bibir doer ketimpa alu. Iya. Gedenya setetampah. Iya. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga kagak apa-apa. Nih hari, nih hari gua singkat nih. Iya. Ya, Apa? Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, go jago, miladu kita bikin siapa yang bakal mati. Wah, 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 ya. Wah. Jangan main. Anteng-anteng aja. Lo kata gua topeng monyet tiap gua bergeblak tuh bang, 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 kosong keren. Jebol ini. Lah gua, Masuk. jangan coba. Dah, dah. Aduh. Tidak apa ya. Muka dikobok-kobok seneng banget roman-romannya. Lah kira muka kita cucian piring. Gua tanya sama lo. Apa? Kaki lo ada berapa? Dua, Tangan. dua merdeka. Kenapa bekelai sama gue pakai tangan satu? Kecil lo gua anggap. Sombong lo pakai tangan dua. Oh, mau beneran. Iya. Ikhlas. Iya. Benar. Benar. Kok. Ya. Tek, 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 tek. Nah, ya. Lu, aduh, ujung jari lu masuk ke mulut. Asin. Pelan-pelan ngomong ah. Aku kan malu. Ini lo. Nah, Tabok, Pak. Nah, takut tahan. Aku udah kunci itu. Iya. Ini ku kunci. Coba dah. Ini pecah nih. Iya, kalau bisa. Benar. Ah, Yakin? Iya. Enak ya. Iya. Coba aja kalau bisa. Bener nih. Iya. Dah. Enak ya. Tak. Coba. Wah, wah, bagus saya begini. Tangan gua. Udah, Bang. Biar ayang lawan. Mana jago-jagonya lagi? Lah masih ada gue, Bang. Oh, jadi abang jagonya. Tenang, Bang Jemong. Aneh wakilin. Eh bang, abang asal tahu dulu rawat tempat di angker. Ah. Sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lo? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Kisut, Bang. Kisut, Bang, kisut bukan cacingan, kisut. Apa lu bilang gue kayak cacingan? Iya. Bang, emang bener dulu ini rawat sekarang tempat pemancingan. Tuh. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Benar. Begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek sih baik yang naksir. Eh bang, nggak masih. Ngomong ngagul. Ya ngahak Paling enak rokok Jin Samsu. Maksud lu? Rokok Jin Samsu, rokok kretek. Mana ada perempuan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Cocok, cocok. Bau ketek, keteknya bau muka. Ucapan doa lu, Pe. Lu udah tadi ngomong gitu. Yang gua ajarin semalam, yang gua ajarin semalam. Bukan nggak apa-apa lu gini nih. Lu bayangin, Bang, main dari Kemis, sekarang sampai Minggu. Besok main lagi. Kuping lu dia aja yang ada gua congean. Koteknya buka. Tempelin aja. Tutup. Ayo. Orang bunyi beletak aja. Masa lu takut lu? Lumayan lu garing. Tarik. Tarik gue dibacok dong. Awas. Munduran dikit, cicil. Tutup. Eh. Nah. Ini aja nih, pegang. Yang tajam. Yang tajam. Nah. Wush. Pelan-pelan. Ah, mau kemana lu? Laundry ini gua ribet. Lu jawara kayak monyet nanti. Buruan! Buruan lu. Wah, kalau begini aja Bang ya. Iya. Bang kayak tonton kayak cermin, Oh, begitu begitu. pasang dadu. Yuk tonton rame-rame nih, dua ke beda. Hai. Cet, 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 cet. Hai, cet. Main goceng dengan apa? Ah, goceng doang. Hai, cet. Awas, tolong, awas, tolong. Bel, banyak Bel. Masuk aja, Bel. Lu takut banget. Pimpinan mah tenang aja. Ada tuh di mana? Lu mau ngapain? Gua mati aja dah. Mati aja. Ini diambil. Bodoh amat. Mau dibilangin lo jangan turun, mau turun. Apa? Ah, Apanya? gimana? Apanya? APUD boleh masuk ke rumah saya? Bang, soal masuk soal gampang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Untuk syarat terakhir, gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji, coba lagu Singkih kita bawain. Bang, Ah. paling enak kue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca singkeh, ngaji semalam suntuk Coba dilakonin. Bang, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lele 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 ya lele ya lele ya Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's